Leej muam, nyob ntawm nej lub zos na ua cas nej cov ntxhais yuav zoo nkauj tus xwm tus li na? Hauv peb lub zos kuj muaj cov ntxim nyiam thiab, puas muaj tus puav ntxim koj siab thiab? Leej muam, koj hais dab tsi li ko? Kuv tuaj txog ntawm nej lub zos no, nws zoo ib yam li ib hauv tshuaj uas zoo tshaj plaws rau kuv hos, thiab tseem ua rau kuv lub siab kaj lawm hov ntau. Puas yog mas? Leej nus, thov txim, koj muaj puas tsawg xyoo thiab koj lub npe hu li cas ne? Tus muam, kuv lub npe hu ua Vaj no, kuv muaj 23 xyoo. Tiam sis kuv nyuam qhuav tiav hluas tsis tsawg xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias tom ntej no kuv muaj 30 xyoo, kuv yuav loj tshaj no thiab zoo nraug tshaj no hos. Vaj, koj muaj 23 xyoo koj mam li tiav hluas, kuv twb pom cov 15 xyoo twb tiav hluas sav. Tus muam, thaum kuv muaj 23 xyoo kuv nyuam qhuav tiav hluas xwb los twb yog tias thaum kuv me, kuv niam yug tau kuv los ces loj li no xwb ces kuv muaj 10 xyoo ces kuv nyuam qhuav txawj noj mov xwb ces yog no kuv muaj 23 xyoo ces kuv thiaj nyuam qhuav tiav hluas tsis tsawg no xwb. Yog hais tias kuv vam thiab cia siab tias yog kuv muaj 30 xyoo kuv yuav loj tshaj no thiab yuav zoo nraug zog no. Puas yog mas? Tiab, koj tuaj los? Tuaj mas. Tseem mus ko na, cas kuv txog koj txog ntawd. Phooj ywg, los wb ob leeg tham. Tiab, yus tsis ua siab loj me, yus twb yog neeg me, yus tsis ua siab me thiab yus ua cas na? Ua neeg nyob, yog li no ces siab loj tsis tau li. Vaj, peb twb nyob ntev ntev lawm thiab, koj mus tsev, lwm zaus muaj sij hawm no koj mam rov qab tuaj peb mam nyob dua. Ua li mas. Yog dej tsis kub koj tshuab dej tsi na? Dej tsis kub los kuv kub ces tshuab no ho. Leej twg ua koj kub mas? Muaj ib tug neeg na, kuv kub tiag kuv xav ua no kom caj dab tu nrho xwb ho. Chim siab dhau lauj. Chim siab tshuav kuv, tab tu siab. Mus tsev. Niam, ib nyob tsev os. Neb tuaj los ob tug me tub? Ib nyob tsev os. Tiab, tuaj no koj. Neb tuaj los Pheej, los hauv tsev no los peb sib nram hauv tsev no. Tiab, hnub no neb nyob xwb los? Koj paub li mus dab tsi os? Tag kis no twb tsis tau mus tom lawv lawm, tsis paub xyov lawv mus dab tsi los. Tiab, hnub no neb yuav mus dab tsi os? Hnub no peb nyob tsev xwb. Pheej, koj nyob no kuv mus sib ib pliag tom hli tod kuv mam los na. Ua li, ntev ntev na. Ua ntawd mas. Tiab, pas tas niam twb nyob nrad, ua cas tsis hnov ho tsis pom niam lawm na? Pheej, ua cas koj noog txawv luaj li os? Pheej, tso tsam ntsis niam pom txaj muag. Tiab, ua cas kuv saib zoo li ob peb hnub no koj coj txawv txawv rau kuv lawm, puas yog hais tias koj tsis hlub kuv lawm na? Coj txawv li cas na, tsis zoo li qub xwb os. Ua tsum mas koj na. Ua li cas? Tsam pliag niam pom txaj muag. Niam twb tsis nyob nraud lawm ne. Tsam pliag niam los ne. Tiab, kuv saib zoo li wb los ua nkauj ua nraug los ntev lawm thiab, tab sis zoo li kuv tsis tau hlub koj ib zaug kom tseem ceeb li. Yog li no, hnub no cia kuv hlub koj ib zaug kom tseem ceeb na. Twb hlub kawg sav, txawm hlub cas ntxiv thiab los. Hlub li no na. Tsum no tso koj tso. Tsis muaj tus hluas nkauj twg uas yuav cia koj siab li os, ces koj yuav ruam luaj. Ua cas qhov kuv xav tau kuv ho ua tsis tau, cas kuv yuav ntxub kuv tus kheej ua luaj ne? Pheej, kuv mus tom Hli, Hli tsis nyob lawm, lawv mus tsev os. Kuv ua dej nyob nram roob no tos koj Pheej. Koj mas koj tsis ntshai yog muaj neeg pom los? Yog li ntawd ces kuv niag npawg Tiab los tshuav teb no ntau thiab, wb tseem ua teb thiab ces kuv tseem pab kuv niag npawg Tiab ua teb thiab ces kuv mus os. Yog ntawd pais koj ho tuaj. Pab npawg Tiab. Npawg Pheej, npawg Pheej, koj ces tas li os. Nrog koj nyob ob leeg hauv tsev xwb tsis ua nram toog no ces koj ces tas li os. Ib tug niam pom ne. Koj paub kuv na, thaum ub peb mus tham hluas nkauj nram lub zos no ib na, muaj ib tug hluas nkauj loj siab no na, kuv muab nws ua nram toog ua nws xuv xuav no qub no mus saud lawm. Koj ces tas hnub koj khuv xim lauj. Mus, koj hnub koj tham hluas nkauj no koj khuv xim. Koj niam, Tub Pheej ne, mus twg lawm? Tub Pheej, tawm tuaj nram no es koj niam wb yuav nrog koj tham ob peb lo lus. Txiv, koj muaj dab tsi yuav hais kuv? Me tub, koj nqa tog tuaj zaum ntawm no, koj niam wb muaj ob peb lo lus yuav nrog koj tham. Me tub Pheej, koj los kuj mus kawm tiav los lawm thiab. Yog hais tias koj tsis mus nrhiav hauj lwm ua no, koj kuj mus nrhiav nyab los pab koj niam wb, vim rau wb laus lawm thiab. Koj hnov hais tias koj mus tham tham yawg Tsheej Vaj pem hauv zos pem tus ntxhais no, koj puas nyiam nws thiab nws puas nyiam koj thiab? Yog hais tias neb sib nyiam thiab no, kuj mus yuav nws los ua koj niam wb nyab es los pab wb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no, vim wb laus lawm thiab tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev no los ntau heev thiab wb ua tsis tas. Txiv, qhov koj hais nws yeej yog lawm. Hauj lwm los yeej yuav mus nrhiav ua, niam neb los laus lawm thiab, ces cia kuv mus nrhiav nyab los pab neb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tso. Ho hais txog ntawm tus ntxhais uas koj hais ntawd, kuv yeej nyiam nws kawg, tab sis zoo li nws tsis tshua nyiam kuv. Me tub Pheej, qhov koj tus hluas nkauj tsis nyiam koj yog li cas tiag? Txiv, wb los kuj sib tham los ntev lawm thiab, wb kuj ua ke tas li xwb, tiam sis zoo li nws ua nyuaj nyuaj rau kuv. Me tub Pheej, qhov es koj hais tias koj tus hluas nkauj ua nyuaj nyuaj rau koj no es yog ua li cas mas? Txiv, qhov uas kuv hais tias nws ua nyuaj nyuaj rau kuv ntawd ces wb mus ua si, kuv muab nws thab los zoo li nws pheej coj tus cwj pwm, zoo li tsis tshua nyiam kuv na. Me tub Pheej, luag yog ib tug ntxhais, luag niam zoo ua cas rau yus na? Yus yog ib tug tub, yus yog txiv neej nyob ntawm yus muaj peev xwm xwb los mas. Niam thiab txiv, neb muaj li no kuv tham li no xwb los? Wb muaj li no xwb os me tub. Hnub no neb yuav mus dab tsi os? Hnub no peb nyob tsev xwb. Pheej, koj nyob no kuv mus ua si ib pliag tom hli tod kuv mam los na. Ua li, txhob mus ntev ntev na. Ua ntawd mas. Iab, pas tas niam twb nyob nrad, ua cas tsis hnov ho tsis pom niam lawm na? Pheej, ua cas koj noog txawv luaj li os? Pheej, tso tsam ntsis niam pom txaj muag. Iab, ua cas kuv saib zoo li ob peb hnub no koj coj txawv txawv rau kuv lawm, puas yog hais tias koj tsis hlub kuv lawm na? Coj txawv li cas na, tsis zoo li qub xwb os. Ua tsum mas koj na. Ua li cas? Tsam pliag niam pom txaj muag. Niam twb tsis nyob nraud lawm ne. Tsam pliag niam los ne. Iab, kuv saib zoo li wb los ua nkauj ua nraug los ntev lawm thiab, tab sis zoo li kuv tsis tau hlub koj ib zaug kom tseem ceeb li. Yog li no, hnub no cia kuv hlub koj ib zaug kom tseem ceeb na. Twb hlub kawg sav, txawm hlub cas ntxiv thiab los. Hlub li no na. Tsum no tso koj tso na. Tsis muaj tus hluas nkauj twg uas yuav cia koj siab li, cas koj yuav ruam luaj. Ua cas qhov kuv xav tau kuv ho ua tsis tau, cas kuv yuav ntxub kuv tus kheej ua luaj ne? Pheej, kuv mus tom Hli, Hli tsis nyob lawm, lawv mus tsev. Kuv ua dej nyob nram no tos koj Pheej. Koj mas koj tsis ntshai yog muaj neeg pom los? Iab, yog li ntawd ces kuv niag npawg Tiab los tshuav teb ntau thiab wb tseem yuav mus ua teb thiab ces kuv tseem pab kuv niag npawg Tiab ua teb thiab ces kuv mus os. Yog ntawd ces koj ho tuaj. Npawg Tiab. Npawg Pheej, Npawg Pheej, koj ces tas li os. Cas? Nrog koj nyob ob leeg hauv tsev xwb tsis ua nram toog no ces koj ces tas li os. Ub, plig niam pom ne. Koj paub kuv na, thaum ub peb mus tham hluas nkauj nram lub zos no ib na, muaj ib tug hluas nkauj loj siab no na, kuv muab nws ua nram toog ua nws sov sov no qub no puas saud lawm. Ub, koj ces tas hnub koj khuv xim lauj. Mus, koj hnub koj tham hluas nkauj no koj khuv xim. Koj niam, Tub Pheej ne, mus twg lawm? Tub Pheej, tawm tuaj nram no es koj niam wb yuav nrog koj tham ob peb lo lus. Vaj, peb twb nyob ntev ntev lawm thiab, koj mus tsev lwm zaus muaj sij hawm no koj mam rov qab tuaj peb mam nyob dua. Ua li mas. Yog dej tsis kub koj tshuab dej tsi? Ua, dej tsis kub los kuv kub ces tshuab no ho. Leej twg ua koj kub a? Muaj ib tug neeg na, kuv kub tiag kuv xav ua no kom caj dab tu nrho xwb ho. Chim siab dhau lauj. Chim siab tshuav kuv, txhob tu siab. Mus tsev. Niam, Iab nyob tsev os. Neb tuaj los ob tug me tub? Iab nyob tsev os. Iab, tuaj no koj. Neb tuaj los Pheej, los hauv tsev no los peb sib nram hauv tsev no. Iab, hnub no neb nyob xwb los? Koj paub li mus dab tsi os? Tag kis no twb tsis tau mus tom lawv lawm, tsis paub xyov lawv mus dab tsi los. Txiv, koj muaj dab tsi yuav hais kuv? Me tub, koj nqa tog tuaj zaum ntawm no, koj niam wb muaj ob peb lo lus yuav nrog koj tham. Me tub Pheej, koj los kuj mus kawm tiav los lawm thiab. Yog hais tias koj tsis mus nrhiav hauj lwm ua no, koj kuj mus nrhiav nyab los pab koj niam wb, vim rau wb laus lawm thiab. Koj Hnov hais tias koj mus tham tham yawg Tsheej Vaj pem hauv zos pem tus ntxhais no, koj puas nyiam nws thiab nws puas nyiam koj thiab? Yog hais tias neb sib nyiam thiab no kuj mus yuav nws los ua koj niam wb nyab es los pab wb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no, vim wb laus lawm thiab tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev no los ntau heev thiab wb ua tsis tas. Txiv, qhov koj hais nws yeej yog lawm. Hauj lwm los yeej yuav mus nrhiav ua, niam neb los laus lawm thiab, ces cia kuv mus nrhiav nyab los pab. Leej muam, nyob ntawm nej lub zos na ua cas nej cov ntxhais yuav zoo nkauj tus xwm tus li na? Hauv peb lub zos kuj muaj cov ntxim nyiam thiab, puas muaj tus puav ntxim koj siab thiab? Leej muam, koj hais dab tsi li ko? Kuv tuaj txog ntawm nej lub zos no, nws zoo ib yam li ib hauv tshuaj uas zoo tshaj plaws rau kuv hos, thiab tseem ua rau kuv lub siab kaj lawm hov ntau. Puas yog mas? Leej nus, thov txim, koj muaj puas tsawg xyoo thiab koj lub npe hu li cas ne? Tus muam, kuv lub npe hu ua Vaj no, kuv muaj 23 xyoo. Tiam sis kuv nyuam qhuav tiav hluas tsis tsawg xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias tom ntej no kuv muaj 30 xyoo, kuv yuav loj tshaj no thiab zoo nraug tshaj no hos. Vaj, koj muaj 23 xyoo koj mam li tiav hluas, kuv twb pom cov 15 xyoo twb tiav hluas sav. Tus muam, thaum kuv muaj 23 xyoo kuv nyuam qhuav tiav hluas xwb los twb yog tias thaum kuv me, kuv niam yug tau kuv los ces loj li no xwb ces kuv muaj 10 xyoo ces kuv nyuam qhuav txawj noj mov xwb ces yog no kuv muaj 23 xyoo ces kuv thiaj nyuam qhuav tiav hluas tsis tsawg no xwb. Yog hais tias kuv vam thiab cia siab tias yog kuv muaj 30 xyoo kuv yuav loj tshaj no thiab yuav zoo nraug zog no. Puas yog mas? Tiab, koj tuaj los? Tuaj mas. Tseem mus ko, cas kuv txog ntawd. Phooj ywg, los wb ob leeg tham. Tiab, yus tsis ua siab loj me, yus twb yog neeg me, yus tsis ua siab me thiab yus ua cas na? Ua neeg nyob, yog li no ces siab loj tsis tau li.